Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sobat sekalian? Semoga baik-baik saja. Jumpa lagi di channel Dialgo. Kali ini kita akan membahas info kesehatan yang ada di sekitar kita, yaitu tentang gejala COVID yang sering diabaikan, batuk tanpa alasan. Ya sobat sekalian, kita ketahui tren kasus COVID-19 ini sangat terpantau ya, naik turun, tetapi kecenderungan sekarang itu meningkat tetap. Dan juga yang paling penting kita waspadai tentu saja ya gejala-gejala yang muncul, dan gejala itu rata-rata gejala yang biasa diketemukan kita sehari-hari. Itu yang dilansir oleh CNN Indonesia. Langsung saja kita baca dan kita ulas. Jakarta, CNN Indonesia. Tren kasus COVID-19 di Indonesia terpantau meningkat. Selain protokol kesehatan harus tetap ketat, Anda juga perlu mewaspadai gejala COVID-19, terlebih ada beberapa gejala yang sering diabaikan. Gejala COVID-19 semakin beragam. Gejala-gejala ini memang terbilang ringan dan mirip dengan penyakit-penyakit yang umum dialami masyarakat. Namun setelah menjalani tes, sekali lagi, ternyata gejala itu bukan karena masuk angin atau flu biasa, melainkan COVID-19. Oleh karenanya, berikut gejala COVID yang sering diabaikan dan perlu diwaspadai. 1. Sakit tenggorokan. Sakit tenggorokan dianggap sebagai sesuatu yang biasa. Di musim hujan seperti sekarang, sakit tenggorokan dikaitkan dengan masuk angin atau selesma. Padahal sakit tenggorokan jadi salah satu gejala COVID-19. Pada orang yang terpapar COVID-19, banyak yang mengeluhkan sakit tenggorokan meskipun tidak disertai batuk. Umumnya batuk kering salah satu gejala COVID terbaru, diikuti sakit tenggorokan, namun ada pula yang merasakan sakit tenggorokan tanpa didahului batuk. 2. Kelelahan. Setelah beraktivitas tentu orang merasa lelah, padahal kelelahan tak boleh dianggap sepele sebab itu salah satu gejala COVID-19. Infeksi subvarian BN1 disebut memicu kelelahan. Rasa lelah luar biasa bisa timbul meski aktivitas yang dilakukan tidak seberapa berat. Kadang kelelahan muncul tanpa ada penyebab. 3. Batuk. Batuk dipicu berbagai alasan, termasuk udara kotor, asap rokok, atau benda asing yang tak sengaja masuk saluran napas. Karena banyak kemungkinan penyebab, batuk jadi salah satu gejala COVID-19 yang sering diabaikan. Yang perlu jadi catatan, batuk bisa muncul tanpa alasan atau penyebab. Sebaiknya batuk tak lagi dianggap sepele. 4. Pilek. Cuaca yang serba tak pasti bisa membuat badan kurang fit dan sebagian orang mengalami pilek. Seandainya Anda tidak abai dengan pilek, sebab bisa jadi Anda terpapar COVID-19. Cukup sulit membedakan pilek akibat COVID-19 dan pilek akibat flu biasa. Anda harus melakukan tes swab, antigen atau PCR untuk memastikan. 5. Nyeri otot atau sendi. Seperti kelelahan, nyeri otot atau sendi kerap disepelekan, padahal gejala satu ini bisa jadi mengarah pada COVID-19. COVID-19 varian baru juga mampu memicu gejala nyeri otot dan sendi. 6. Sakit kepala. Gejala COVID varian terbaru sebenarnya tidak beda jauh dengan varian-varian sebelumnya. Salah satu gejala yang kerap diabaikan adalah sakit kepala. Bagaimana membedakan sakit kepala akibat COVID dengan sakit kepala lain? Umumnya sakit kepala akibat COVID disebut memiliki sensasi berdenyut dan pusing. Ya, itu sobat sekalian ya. Jadi hal-hal yang sekarang ya, kondisi COVID itu naik, mau tidak mau kita harus benar-benar waspada. Di antaranya adalah gejala-gejala yang sering muncul. Nah, sakit tenggorokan ini kadang biasa dan terlihat hal yang sering dijumpai apalagi musim hujan. Tetapi ingat bahwasanya gejala itu bisa jadi ya diperburuk oleh kondisi sekarang hujan. Bisa jadi juga itu adalah virus COVID-19 yang sudah termutasi. Jadi setelah mutasi ya subvarian, nah memang mutasi XBB yang merupakan subvarian dari Omicron itu memang penularannya sangat cepat sekali, penularan cepat sekali, tetapi memang fatalitasnya masih tidak begitu parah. Tetapi ingat ya, kondisi sekarang memang menyuruh kita untuk berhati-hati. Jadi sakit tenggorokan jangan dianggap sepele, tetapi bisa kita lakukan ya screening ya. Misalnya kalaupun itu terasa berat dan berbeda dengan gejala pada umumnya, kita bisa melakukan tes PCR.
Kemudian juga kelelahan. Nah, ini juga faktor yang sering dialami kebanyakan dari kita dengan mobilitas yang tinggi. Kadang kelelahan itu menjadi faktor yang sering terjadi ya. Kita pulang kantor ya, kemudian selesai menjalankan aktivitas berat, ditambah lagi kondisi sekarang hujan dan juga ditambah lagi dengan imunitas tubuh ya kita yang menurun, maka kondisinya itu sepele, tetapi sebenarnya kelelahan itu ya akibat dari COVID-19. Kemudian juga batuk ini juga mempengaruhi ya sobat sekalian. Batuk itu dipicu berbagai alasan, tidak hanya udara kotor tetapi juga asap rokok dan benda asing yang tak sengaja masuk saluran nafas. Maka satu hal yang bisa kita usahakan tentu saja harus berhati-hati ya. Konon memang batuk yang sering menjadi COVID itu cenderung batuknya kering daripada batuk berdahak. Jadi batuk kering itu yang kita khawatirkan, kita harus hati-hati apakah itu COVID ataupun batuk biasa. Kemudian yang selanjutnya itu pilek. Nah, ini berarti masih dalam kondisi gejala normal, jadi demam, batuk, pilek, dan kembali lagi ya, cuaca yang tidak serba pasti, kemudian juga diikuti dengan kondisi kita yang kurang fit ya, dan kita juga sering meremehkan, kadang itu juga menjadi faktor ya, kondisi tubuh kita itu menurun akibat COVID-19. Kemudian juga yang juga sering diabaikan adalah nyeri otot atau sendi ya, badan linu ya. Kemudian serasa kita itu sudah drop. Nah, itu bisa jadi tanda-tanda terjadi setelah kelelahan ya. Jadi kelelahan disertai dengan nyeri otot dan nyeri sendi itu bisa mengarah pada COVID-19. Dan itu juga memicu gejala nyeri yang lain ya. Jadi selain nyeri otot dan sendi, yaitu memperburuk kondisi tubuh kita. Dan yang terakhir adalah sakit kepala. Nah, sakit kepala ini harus juga kita berikan fokus ya. Jadi sakit kepala biasa dengan sakit kepala COVID itu berbeda. Kalau kita melihat gejala COVID itu varian terbaru sebenarnya tidak beda jauh ya varian sebelumnya, sama-sama sakit kepala, tetapi yang lebih membedakan itu adalah bagaimana ya kalau sakit kepala akibat COVID itu karakternya itu lebih memiliki sensasi berdenyut dan pusing, ya seperti migrain lah, yang kalau kita tidak hati-hati maka itu akan lebih parah lagi. Yaitu ya sobat sekalian, pentingnya kita menjaga kondisi kesehatan di saat sekarang ya, kondisi yang tidak pasti, yang mau tidak mau kita harus menjaga diri kita dengan satu hal yang juga saya rekomendasikan, yaitu konsumsi produk kesehatan herbal, yaitu propolis yang saya rekomendasikan untuk menjaga imunitas tubuh supaya kita tidak cepat sakit, yaitu Turkish Propolis Ruqyah. Yang ini ada produk premium karena sudah memakai nanoteknologi yang kita ketahui nanoteknologi itu fungsinya untuk meningkatkan kelarutan dan penyerapan oleh tubuh, artinya dapat mempercepat penyembuhan terhadap penyakit. Kemudian untuk manfaatnya banyak sekali, diantaranya dapat mengatasi penyakit non medis, kolesterol, asam urat, diabetes, stroke, luka ringan, tumor, mah, kanker, ginjal, amandel, jantung, sinusitis, paru-paru, dan lain sebagainya. Jadi banyak sekali, dan ini adalah produk Sabu Jagat yang mampu hampir bisa mengatasi berbagai macam penyakit. Kemudian untuk varian yang juga penting, ini yang biru, ini adalah produk untuk nutrisi otak. Jadi Turkish Propolis Ruqyah Brain. Manfaatnya antara lain dapat memberikan nutrisi pada otak, memberikan konsentrasi, membantu pemulihan stroke, membantu proses pertumbuhan pada anak remaja, meningkatkan stamina, mengatasi gangguan migrain, vertigo, sakit kepala, stres, kepala pening. Kemudian dapat meningkatkan kecerdasan pada anak remaja sekaligus memudahkan mereka menghafal pelajaran. Juga menutrisi otak orang dewasa yang suka lupa atau pikun. Keunggulan dari TPR ini atau Turkish Propolis Ruqyah ini sudah mendapatkan sertifikat halal dari MUI, sertifikat dari BPOM, dan sertifikat dari INEA International Nano Entrepreneur Association. Kemudian juga sudah bebas dari bakteri, kandungan flavonoidnya lebih tinggi,
Penggunaannya bagaimana? Mudah, tinggal meneteskan TPR ini sesuai dengan berat badan tubuh. Misalkan berat badan tubuh 60 kg, berarti 6 tetes dikonsumsi 2 kali. Untuk terapi berat bisa 3 kali pagi, siang, dan malam. Jangan lupa untuk selalu menjaga kesehatan imunitas tubuh dengan konsumsi rutin Turkish Propolis Ruqyah, atau bisa juga produk herbal kami yang lain yaitu madu hutan. Semua link pembelian ada di deskripsi ya. Atau bisa kunjungi toko online kami di Elgo, di Tokopedia untuk gratis ongkir, dan Shopee. Itu saja bisa saya sampaikan, semua bermanfaat. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Sampai jumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.